Una ligera lluvia ayudó a dar emoción al Gran Premio de Gran Bretaña de Fórmula 1 2024, donde Red Bull y Max Verstappen padecieron en la carrera y abrieron las puertas para que Lewis Hamilton terminara con más de 2 años de sequía de victorias. La salida vio a los Mercedes escaparse en la cima, con George Russell manteniendo el primer puesto, seguido por Lewis Hamilton. Max Verstappen logró posicionar su Red Bull por delante del McLaren de Lando Norris para quitarle momentáneamente la tercera plaza. Charles Leclerc, quien arrancaba un décimo, se colocaba séptimo por detrás de su compañero Carlos Sainz, apenas después de las primeras 10 vueltas. Con 15 vueltas en el contador, comenzaron acciones que cambiaron el orden del liderato. Primero, Norris recuperó el tercer puesto sobre Verstappen ante una caída de rendimiento del RB20. 2 giros después, Oscar Piastri mandaba al holandés al quinto lugar, por delante de los Ferrari encabezados por el madrileño. Al mismo tiempo, Lewis Hamilton atacó a George Russell y en la vuelta 18 volvió a liderar un gran premio por méritos propios tras adelantar a su compañero de equipo. Justo en ese instante, la lluvia llegó al circuito y ambas flechas de plata se salieron de la trayectoria, permitiendo a los McLaren recortar la diferencia con los coches alemanes en décimas de segundo. Norris aprovechó la oportunidad para atacar y asaltar la cima con Piastri siguiéndole el rastro, tomando la segunda plaza desplazando a los Mercedes al tercer y cuarto puesto. Charles Leclerc y Sergio Pérez fueron los primeros en ir a boxes para colocar neumáticos intermedios, pero la estrategia no funcionó, dado que la pista aún no estaba mojada y ambos perdían hasta 10 segundos por giro al no hacer funcionar las gomas, sentenciándolos al fondo de la tabla en el momento de cruzar la bandera a cuadros. Cuando la lluvia llegó, Verstappen fue el primero de los líderes en ir a boxes a por el intermedio en el giro 26, dejando a Norris en el liderato. El británico de McLaren fue a boxes un giro después, con los dos pilotos de Mercedes siguiéndole el rastro. Piastri se mantuvo en pista y sacrificó su posición en el podio, cayendo al sexto, por detrás de Sainz, quien había seguido la estrategia del holandés. Tras la ronda en boxes, Norris se colocó primero, seguido por Hamilton, Verstappen y Russell. La suerte de Russell se acabó en la vuelta 34, cuando Mercedes le pidió retirar el coche por un error en el sistema de refrigeración, proyectando a Piastri al cuarto, con Sainz quinto. Hamilton y Verstappen fueron los primeros en regresar a boxes para poner el neumático de seco, en la vuelta 39, con el de Mercedes tomando un usado blando, mientras el tricampeón del mundo optó por el medio y con Norris montando el neumático blando. Eso se volvió clave al final de la carrera, cuando el holandés aprovechó el desgaste de sus rivales para tomar la segunda plaza a 4 giros del final. Aunque el líder del campeonato intentó atacar a Hamilton, el 7 veces campeón del mundo administró sus gomas para conseguir su 9º triunfo en Silverstone y terminar con una sequía en lo más alto del podio que venía desde la última victoria en el Gran Premio de Arabia Saudí en 2021, 945 días atrás. Lando Norris cerró el podio, seguido por Oscar Piastri y Carlos Sainz cerrando el top 5. Fernando Alonso fue octavo, por detrás de su compañero Lance Stroll, mientras que Alexander Albon sorprendió con su Williams llevándolo al 9º. Con esos resultados, Verstappen mantiene el liderato con 255 puntos. Contra 171 de Norris y 150 de Leclerc. Sainz es cuarto, con 146, y Piastri asciende al quinto, con 124. Sergio Pérez desciende al sexto, con 128. En la clasificación de constructores, Red Bull es el líder, con 137 puntos, seguido por Ferrari con 302, McLaren suma 295 y Mercedes tiene 221.